telah-telah kan jam piro iki? Langsung. Yang mana sekarang? Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Alladzina yang buduna kang rusak sapa fasikin. Alladzina yang buduna kang rusak sapa fasikin. Dapat alladzina iku naktun iku dadi naat. Alladzina iku naktun dadi naat. Alladzina yang buduna iku naktun dadi naat. Ahdallahi ing janjine Allah ma tegese perkara ahadahu kang janji ing ma ilaihim maring alladzina bil kutubi ing dalam pira-pira kitab minal imani nyatane iman bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kelawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min ba'di misakihi saking sakwise ngukuhake Abdullah saking sakwise ngukuhake Abdullah tauhidihi tegese ngukuhake Abdullah alaihim ing atase alladzina atau fasikin wa yaqta'una lan mutus sapa alladzina wa fasikin mutus sapa alladzina ma ing perkara amara kang perintah sapa Allah bihi kelawan ma rupane ayu shola yento ditemokake apa ma minal imani nyatane iman bin nabi kelawan nabi warahmi lan silaturahim warahimi lan silaturahim wa ghairi dzalika ayatuna ma'amara bi ayyusana minal imani wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono iman bin nabi lan liyane mengkono-mengkono iman bin nabi wa an utawi an iku badalun dadi badal ayu sholat iku badalun dadi badal min domiri bihi saking domir bihi jadi bihi terus di apa jelasno nganggo badal bihi isi nopo ayu sholat min domiri bihi saking domir bihi wa yufsiduna lan gawe rusak sapa alladzina bila arti ing dalam bumi bil ma'asi kelawan pira-pira maksiat wa ta'wi kilan nyegah anil imani sangking iman ulaika humul khasirun ulaika utawi samudayane mengkono
utawi sawudayane mengkono-mengkono alladzina utawi samudayane mengkono-mengkono alladzina wong akeh wong fasik iku al mausufuna tegese pira-pira kang disifati bima kelawan perkara dikira kang disebut apa ma ulaika mubtada khabari hum al khasirun hum ya ulaika iku al khasiruna pira-pira wong kang tuna rugi atau tuna iku pira-pira wong kang rugi atau wong kang tuna. Kenapa kok rugi? Limasyurihim krono dadine alladzina ilan nari maring neraka al mu'abbadati kang dilanggengake sapa alaihim alladzina sapa alaihim alladzina Jadi hubungannya karo masih ada hubungannya dengan ayat yang kemarin. Sing iku innallaha la yastahyi ayyadriba masalam maqaud. Allah enggak malu jika Allah itu memberikan contoh perumpamaan pada orang-orang kafir terkait hal-hal yang sepele, hewan-hewan yang remeh. Kayak contohnya baudo itu bisa kebelah apa nyamuk. Makna di kitab ini remet, pokok hewan kecil-kecil menunggu. Terus ketika Allah sudah memberikan contoh, yang jelas contoh itu orang bercontoh itu untuk menarik keimanan mereka. Diwai contoh itu biar mereka beriman. Dan nanti dari situ terbagi jadi dua kelompok. Apalan yang kok ayo, coba bukaan radio aku muni ciri. Apalan yang kok ayo. Apa mau? Jadi ada yang iman, terus ono sing enggak iman ketika dikasih perumpamaan sama Allah dengan tauhid. Lanjutannya ayat ini fa amal ladzina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu mir rabbihim. Wong sing iman itu ya yakin bahwa itu sesuatu yang luar biasa dari Allah, tauhid. Terus wong sing gak iman wa amal ladina kafaru fa yaquluna madza aradallahu bi hadzal masalah. Wong sing gak iman sahabat ini, Gusti Allah itu piye maksudnya? Apa maksudnya Muhammad? Bukannya Muhammad itu maksudnya apa kok? Ngasih contoh kok tauhid. Hujah kok hanya tauhid, kok sepele sekali, kok enggak ada barang liyane. Terus terakhir kemarin wa mayudillu bihi ilal fasiqin. Mereka yang tersesat enggak bisa menerima hujah itu hanyalah orang-orang yang fasik. Orang-orang yang fasik. Fasik itu kalau disawi keterangannya itu al-mulazim bil kabair. Wong sing
sering ngelakoni dosa-dosa gede. Jadi orang-orang kafir itu, kafir Mekah itu, wong sing ngelanggeni dosa-dosa gede dan nggak merasa kalau dia itu berdosa. Itu fasikin sing dimaksud nanti. Terus disifati langgone ayat sing dimaknani dina iki mau alladzina yang buduna abdallah. Fasikin iku sapa? Wong fasik iku sapa? Orang yang merusak janji-janji Allah. Maksudnya Allah wis ngasih ketentuan, wis ngasih syariat lewat ma'ahadu ilaihim fil kutubi diliwatno kitab Gusti Allah. Sudah dikasih ayat-ayat tentang hukum dikongkon iman gone Kanjeng Nabi Muhammad minal iman di Muhammad. Tapi mereka nggak mau menjalankan apa yang sudah ditentukan oleh Allah. Mimba dimisaki, gak gelem iman, gak gelem ngelakoni hukum-hukum yang disampaikan oleh Allah lewat Al-Quran. Terus wayat ta'u nama amarallahu bi ayyu sholat minal iman bin nabi. Terus perintah Allah ya gak gelem ngelakoni. Perintah Allah apa isine? Iman nanggone Kanjeng Nabi dan juga nyambung silaturahim. Nyambung silaturahim. Jadi wong-wong kafir itu dulu kalau ada saudaranya yang iman sama Nabi Muhammad itu dimusuhi langsung ya. Ibarat Zaid ya, ibarat Zaid punya anak laki-laki. Kemudian anak laki-lakinya ini kok mau ikut nanggone Nabi Muhammad, iman nggone Nabi Muhammad. Maka Zaid itu mau ngamuke tenanan nanggone anak. Bahkan sampai-sampai ra gelem nemoni. Tidak mau menemu. Makanya nang kene termasuk di antara perintah Allah itu menyambung seduluran karo anake itu meskipun beda keyakinan sing anake iman gone Kanjeng Nabi sing bapake orang. Dan dalam hal-hal yang lain silaturahmi wa ghairi dzalik dan lain sebagainya. Wa an badalan min dhamir bi bahasa lafaz itu ayyu sholah. Lafaz ayyu sholah itu jadi badal dari dhamir di itu mubdal minhunya terus badalin ayyu sholat. Terus lagi perilakunya orang fasik itu wayufsiduna fil ard, mereka membuat kerusakan di muka bumi. Membuat kerusakan. Yang dimaksud membuat kerusakan itu berarti kemudian misal merobohkan satu bangunan atau membuat kerusuhan dan lain sebagainya. Tidak. Tapi yang dimaksud wa yusiduna fil ard di sini adalah bil ma'asi wa ta'wim. Mereka itu melakukan kemaksiatan. Kalau kemaksiatan itu pasti nanti merusak tatanan, merusak sistem. Allah dengan syariatnya, dengan Al-Qur'annya melarang perzinaan, ya, melarang apa? Perzinaan. Contohlah ayat wala taqrabuz zina, jangan dekat-dekat dengan zina. Tapi kemudian wong-wong kafir gak ngerempet. Adat orang jahiliyah zaman dulu, mohon maaf, kawin itu sembarang. Gak ada sing jenenge lek ngarani mahram, mana yang gak boleh dinikah, mana yang gak boleh dikawin, itu gak ada. Semuanya diterjang. Sehingga itu merusak tatanan, ya, merusak tatanan. Maksiat-maksiat sing model ngono. Kalau kita di Islam kan ditata, nikah itu bolehnya sama ini, sama ajnabiyah. Tapi kalau sama mahram itu nggak boleh nikah, karena nanti faktor ABCD dan lain sebagainya. Satu perempuan hanya boleh dinikah oleh satu laki-laki, nggak boleh lebih, karena nanti ketika dalam satu rahim perempuan ada lebih dari satu bapak, itu nanti muncul masalah. Masalahnya apa? Anak ini akan jadi anaknya siapa? Misal Hindun, ya, kemudian Hindun kawin dengan dua laki-laki, dengan Umar dengan Zaid.
Nanti cara menasabkan anaknya kayak apa? Misalnya anaknya jenenge Bakar bin Zafar bin Umar rawa bin Zaid. Nah, itu kan jadi masalah. Sehingga Islam mengatur itu semua. Ditoto ben nabi ben rapi, tapi kemudian mereka nggak mau ikut apa yang disampaikan oleh Nabi Muhammad. Nah, tindakan mereka ngono iki jenenge maasi maksiat. Durhaka nanggone Allah, gak gelem manut nanggone Gusti Allah. Maksiat. Di wong sing maksiat itu merusak sistem, ya. Wong sing maksiat itu merusak sistem. Terus mana dawe ulama, maksiat itu narik bala. Maksiat itu menarik bala. Wong kok akeh maksiat, satu penduduk daerah kok banyak yang bermaksiat, ya sebagian besar maksiat, maka bala itu akan diturunkan ke daerah tersebut, ya. Dan bala itu kalau sudah turun sifatnya umum, gak iso dipilih iki wong sing ngaji diamankan, iki wong sing ahli maksiat kena bala, nggak bisa. Bala itu ketika sudah turun itu ya umum kena kabeh sak daerah. Satu daerah misal desa yang ditarget bala sama, maka satu desa itu kena semua. Nah maka penting kita ini ngaji untuk bentengi diri kita sendiri dan juga mengajak ngaji orang lain. Apik untuk diri kita sendiri dan juga mengajak orang lain untuk berbuat apik, berbuat bagus. Ya itu mau, alasan itu mau. Lek wis bala itu turun, sifatnya umum, kabeh kena, gak pilih-pilih. Makanya nang wal asri itu bahwa tawasau bil haqqi wa tawasau. Selalu kita ini harus tawasau, harus saling wasiat, saling mengingatkan tentang kebaikan. Dilingno kancane salah dilingno. Terus ono apa namanya? Murid-muridnya salah diingatkan. Tujuannya seperti itu. Salah satu tujuannya adalah gafil balak. Dan balak itu enggak ngoro. Karena balak lek wis teko iku kabeh kena. Sing saleh ya kena, sing ahli maksiat ya kena. Wis. Ulaika humul khasirun. Mereka orang-orang fasik itu adalah orang-orang yang rugi lima sirin ilan nar, karena mereka nanti tujuan terakhirnya itu di mana? Di neraka. Al-mu'abbadah alaihi. Saklawase nang neraka krana gak gelem iman ngene Kanjeng Nabi. Jadi makanya penting kita mengenal sosok Kanjeng Nabi itu sangat penting. Ya. Sekarang tak sampaikan. Tak kasih gambaran. Kalau kita nggak mengenal Kanjeng Nabi, kita mau langsung iman sama Allah, nggak mengakui Nabi Muhammad, itu repot. Karena agama-agama yang lain semuanya juga yang mengakui Tuhan ya, semuanya juga punya Tuhan. Mengakui Tuhan itu di luar Islam. Terus kalau kita mau langsung nggak pakai perantara, itu kan cuma podo-podo kan mereka. Kalau nggak mau lewat Kanjeng Nabi, maka itu penting bagi kita untuk kenal Kanjeng Nabi. Itu penting. Kanjeng Nabi itu siapa? Beliau itu awal dari lahir, mulai dari kecil, terus perjuangannya kayak apa, terus beliau menyampaikan risalah seperti apa. Makanya paket namanya syahadat itu paketnya apa? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sing nyampe nih risalah ya Allah itu Nabi Muhammad. Paket ya. Dan tidak ono kisah-kisah atau sirah-sirah tentang tentang Kanjeng Nabi Muhammad itu diiling-iling sing tenanan, diibar dingenan sing tenanan. Karena itu untuk mempertebal iman kita. Ulaika humul khasirun. Kaifa takfuruna ya ahla Makkah? Kaifa halika ya apa takfuruna kafir sapa sira? Kafir sapa sira ya ahla Makkah ya ahli Makkah. Ya ahli Makkah billahi kelawan Allah. Wa qad kuntum lan teman-teman ana sapa sira kabeh. Wa qad kuntum lan teman-teman ana sapa sira kabeh iku amwatan pira-pira kang mati.
pira-pira kang mati mutofan tegese pira-pira mani nutofan tegese pira-pira mani fil aslabi ing dalem balung geger ing dalem balung geger tulang punggung. Iku bahasa sulbi itu ya. Kalian kalau baca di rawi kenceng iki lahwa Adam itu nanti istilah sulbi itu ada. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad itu dipindah dari sulbinya Nabi Adam, Ibrahim, Musa. Dipindah-pindah terus. Nah, sulbi itu nanggene sebagai simbol adanya kehidupan selanjutnya atau keturunan lah istilahnya bagi umat manusia. Jadi ini tofan fil aslab ing dalam biro-biro. Nanti kalau silakan dicek nanti di bagian gila wa adam. Fa'ahya nuli nguripake fa'ahyakum nuli nguripake sapa Allah ing sira kabeh. Nuli nguripake sapa Allah ing sira kabeh bil arham ing dalam biro-biro rahim. Ing dalam biro-biro rahim wa dunya lan fil arham ing dalam biro-biro rahim alam rahim ya sing maksud alam rahim wa dunya lan alam dunya iku ba apa ya binafkhin apa yang fakhur ba ya binafkhir ruhi kelawan niyo pakir ruh binafkhir ruhi kelawan niyo pakir ruh. Jadi Allah ngasih kehidupan itu dengan meniupkan ruh ke rahim seseorang. Fikum ing dalem sira kabeh. Fikum ing dalem sira kabeh wal istifham utawi istifham. Istifham itu kalimat tanya. Kaifa takfurun, kaifa itu. Kaifa takfuruna istifham itu iku ditajibi krana faedah gawokake. Iku krana faedah gawokake. Min kufrihim saking kafire iku ahli Mekah. Saking kafire ahli Mekah. Ma'adiyamil burhani sertane jumenenge dalil. Sertane jumenenge dalil. Dalil iku tanda. Tandane wis ana wis kuat ayat-ayat wis kuat diturunkan karo Gusti Allah, tapi tetap mereka tetap kafir. Awlit taubihi utawa krana faedah meleh-melehake. Utawa krana faedah meleh-melehake. Meleh-melehake itu apa ya? Mencela. Summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Summa yumitukum nuli mateni sapa Allah ing sira kabeh. Nuli mateni sapa Allah ing sira kabeh indan tihai ajalikum. Indan tihai ajalikum ing dalem nalikane tutuke pira-pira ajal sira kabeh. Ing dalem nalikane tutuke pira-pira ajal sira kabeh. Sumayuhyikum nuli nguripake sapa Allah ing sira kabeh. Nuli nguripake sapa Allah ing sira kabeh bil ba'si kelawan ditangekake saking kubur. Bil ba'si kelawan ditangekake saking kubur. Summa ilaihi turja'un. Summa ilaihi nuli maring Allah. Nuli maring Allah turja'un nanti balekake sapa sira kabeh. Turja'un nanti balekake sapa sira kabeh. Turaduna tegese dibalekake sapa sira kabeh. Tegese dibalekake sapa sira kabeh ba'dal ba'si ing dalem sakwise ba'si itu kan tangi saking kubur. Ing dalem sakwise tangi saking kubur fayujazikum mongko bales sapa Allah ing sira kabeh. Fayujazikum mongko bales sapa Allah ing sira kabeh
a'malikum kelawan pira-pira amal sira kabeh. A'malikum kelawan pira-pira amal sira kabeh. Jadi sampai-sampai Allah itu ngetokake istifham, sing modele istifhamnya ini istifham taubih ya. Kalimat tanya tapi sing mencela. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahya. Piye to ngomong kafir iki? Cara mikire iku piye? Pola pikire iku piye? Kok pancet kafir ae, pancet gak gelem ngandel. Padahal ya. Padahal wa kuntum amwatan fa ahya. Padahal mereka kita semua manusia awalnya itu mati ya. Setelah mati kita hidup di dunia, setelah hidup kita mati, setelah mati hidup lagi. Apa maksudnya? Kita mati yang pertama itu fase sebelum kita masuk ke rahim ibu kita atau sebelum lahir di alam dunia. Si iling sebelum alam dunia nyapa ya. Ada yang tahu? Weteng. Jadi menungso apa ora biyen kira-kira? Apa anu mangan suket biyen sakjroning. Itu kan nggak tahu kita. Kita tahu ya, moro-moro gede, anggaplah mulai eling itu umur berapa? 5 tahun mungkin ya. 5 tahun, 6 tahun kita baru ingatan tuh muncul. Oh aku tahu ini. Sebelum itu kan kita nggak tahu. Nah ternyata perjalanannya kita dulu itu mati sih, nggak ada, terus diwujudkan sama Allah melalui ayah ibu kita, dilahirkan ke muka bumi, hidup. Kemudian setelah itu dimatikan lagi, mati masuk nang alam kubur ya. Alam kubur sampai dibahas, sampai dibangkitkan lagi itu lama nunggunya. Kita hidup di alam dunia lama ya, bertahun-tahun. Nanti kita hidup di alam kubur itu ya lama juga. Jadi setelah kita semua nanti dikubur, itu ngenteni sih. Nunggu kita istirahat di alam namanya alam kubur. Kalau amalnya banyak ya enak kita nyata di alam kubur. Kalau amalnya kurang atau bahkan lebih banyak dosanya, maka nanti kita akan susah, rupak, repot sendiri dengan kehidupan di alam kubur. Setelah itu kita dibangkitkan. Dan setelah dibangkitkan baru kita dikasih pertanyaan-pertanyaan. Bahas terus ditimbang amale juga, dicek amal apike amal eleke, terus engko lek konangan apike sing akeh ya fayujazikum, dibales karo Allah. Tapi akeh ya surga berarti, tapi lek konangan eleke sing akeh, eleke sing antep ya fayujazikum, Allah juga akan dibalas dengan Allah neraka. Jadi istifham nang kene kaifa takfuruna itu bentuk taubih ya. Bentuknya kalimat tanya tapi ini sebetulnya mencela anggone wong kafir. Kok piye to wong-wong wis diomongi kaya ngono. Wis ditekakno ayat sak pirang-pirang sik pancet ora gelem kan. Ya pengurus-pengurus itu apa nangani adik-adik sing wangel-angel itu. Peh piye to wis diusahakno mesti kandhani kok pancet ta. Mbak Rahma misalnya ngopeni cah cilik-cilik. Mesti kandhani kaya ngono kok pancet ta. Iki padha ae, aku ya ngono wae. Wah, kurang-kurang diomongi ya pancet ta. Kon adus mendina ya wangel. Aduse adik selang-seling sedina adus sedina ora. Iku tuh Daud ya, adus iku ora Daud. Adus iku bendina. Sing Daud iku apa? Poso. Kon resikan ya ngono. Sing resik, kamare sing rapi, apa maneh sing wedok-wedok iki. Ya, yang anak-anak putih. Cuma bolak-balik itu ya wangel. Sehingga dalam benak saya itu muncul kaifa, iki piye? Kaifanya di sini apa? Istifham yang sifatnya apa jenenge taubih ya, atau takjib. Gumen. Ono yang ini boleh supaya kena gatal di padahal yang memunculkan gatal siapa? Kita sendiri. Kon atus angel dikon bersih-bersih
Cah putra apa cah putri kira-kira? Putri. Jujur. Orang putra itu malah luar biasa kan? Tapi kok alasannya cah lanang ya nek maklum Pak anak putra. Saya kan ngono to. Nggih. Maklum ae kalau gatelen ya tak jawab ngono. Maklum kowe rusuh kok. Ada sahabat gatel Pak, gatel. Gus gatel berarti mates obat. Berarti izin wangsul lah. Sing golek obat sing gak apa, kalau izin wangsul iki sing tanda tanya itu berobat sedina ya toh. Sisanya sampai seminggu nang omah ya kok. Dolanan HP, HP-ne iwek. Iku jalan anak. Nah, itu jawabanmu maklum ya tak jawab maklum dhewe ya maklum kira gelem resik. Wes lanjut. Summa ilaihi turja'un. Huwa alladzi wa qala dalilan 'alal ba'sil lamma anqalu wa qala lan dawu sapa Allah. Wa qala lan dawu sapa Allah dalilan hale dalilan Rene mana? Hale dat kang nuduhake. Dalilan hale dat kang nuduhake. Alal baksi ing atase ba's. Itu loh, yaumul ba's itu. Yaumul ba's. Hari dibangkitkan dari alam kubur itu. Lama angkaru ing dalem semangsane ingkar sapa ahli Mekah ing ba's. Ing dalem semangsane ingkar sapa ahli Mekah ing ba's. Ahli Mekah itu do ingkar nang ngene ba's. Nyapa wong mati ya wis urusane jare ahli Mekah. Jadi penduduk Mekah sing ra gelem iman. Makane nang Alif Lam Mim nang Al-Baqarah di depan niku piye? Alif Lam Mim dalikal kita la raiba fi terus mudallil terus alladzina yu'minuna bil ghaibi yaiku orang-orang yang mau iman terhadap perkara sing gaib. Tak baleni nek gaib nang kene bukan seperti bayangan kalian. Bayangannya kita orang Indonesia gaib itu apa? Setan, genderuwo, pocong. Bukan itu gaib. Gaib itu termasuk salah satunya yang yaumil ba's. Yaumil ba's, ono akhirat, ono kubur, ono alam kubur itu gaib. Karena enggak ketok montok. Nah, tapi wong-wong penduduk Mekah itu do ingkar kabeh. Akhirnya turun ayat iki. Walladzi khalaqalakum ma fil ardi jami'an summa stawa ilas samaa'i fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli syai'in 'alim. Wa utawi Allah iku alladzi dzat iku alladzi dzat khalaqa kang dadekake sapa alladzi khalaqa kang dadekake sapa alladzi lakum kadhe sira kabeh maing perkara fil ardi kang tetep ing dalem bumi fil ardi kang tetep ing dalem bumi ail ardi tegese bumi wamalan perkara fiha kang tetep ing dalem bumi jami'an halis kabeh waktu sinang bumi itu diciptakan oleh Allah. Gila, ngomong podo-podo imane ini enteng, omongan seperti ini enteng, kayak ya mesti Gusti Allah. Katanya sapa nek ringan. Tapi kalau bobot omongannya disampaikan kepada orang yang enggak mau iman, ini omongan yang berat. Walladzi khalaqalakum ma fil ardi jami'an. Allah itu zat yang menjadikan semua yang ada di bumi seluruhnya. Itu omongan sing berat. Kayak cara adu dalil. Terus mungkin mereka yang nggak mau iman ini ya, misal kita ngobrol dengan orang yang nggak mau iman, akhirnya pakai teori-teori. Oh enggak, bumi dulu itu awal terbentuknya itu dari ledakan besar. Sing sekolah-sekolah masuk pelajaran IPS ya, Mbak Rahmai. Menurut tak pelajaran apa itu? Geografi. Ada namanya teori Big Bang. Ya. Jadi alam semesta ini, bumi dan sekitarnya lah, itu dulu awalnya tercipta dari awalnya satu,
Ya, lebihnya tahu belajar itu. Dulu awalnya satu, kemudian meledak, kemudian misah dewe-dewe. Ana sing jenenge bumi, ana sing jenenge tepung Arab ya, Merkurius, terus Venus, terus bumi, terus Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto. Nah, paling us-us tok. Nah itu cara ilmuwan ya, cara ilmuwan sing bidangi ngono kuwi. Jarene itu dulu ada satu ledakan besar. Cuma kita ini cara imannya dinaikkan lagi sekali lagi. Dinaikkan lagi diunggahno sak strip. Ya enggak apa-apa lah pakai teori kalian, pakai teori iman. Pakai teori ledakan besar. Tapi diunggahno nek sak strip. Cara ngunggah niki dan yang meledakkan itu adalah Gusti Allah. Itu kan beres. Kalau kita titik di situ, oh bumi dulu awalnya dari ledakan besar. Titik terus kita menafikan Allah, ya masalah iman kita. Wong ayatnya jelas, waladzi khalaqalakum ma fil ardi. Kabeh bumine terus isine bumi itu kabeh Allah sing nyusun. Dari yang ada di permukaan ataupun yang ada di dalam bumi. Kabeh Allah sing nyusun. Nang bumi ana pegunungan ya. Terus ana laut, ana palung dan lain sebagainya. Ya kita lihat selama ini kan yang ada di daratan lah, hazanah-hazanah yang ada di daratan. Kita kan belum pernah geser ke laut. Maksudnya nyemplung di laut terus melihat kehidupan yang ada di dalam laut. Kita kan nggak tahu. Saya pengen tuh kumpul kumpul SpongeBob kayak masuk di dunia bawah jero laut kok ono apa jenenge palung ono semacam-macam. Ben golek Krabby Patty ya ono kok nang jero laut. Nah itu baru antara darat dan laut. Belum nanti yang di langit. Yang di langit kita nggak tahu juga. Gaib. Maksudnya nggak tahu secara langsung itu. Tapi secara ilmu kita sudah dikasih sama Allah sama Kanjeng Nabi sudah dikasih lewat Quran lewat hadis. Nang langit itu keadaannya di nang bumi keadaannya di setelah kematian nanti keadaannya seperti itu dijelaskan semua. Lah ini gue hujah untuk memunculkan keimanan orang-orang kafir. Huwallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'an. Li jami'an halis kabehane li apa itu? Litantafi'u litantafi'u supaya ngalap manfaat sapa sira kabeh. Supaya ngalap manfaat sapa sira kabeh bihi kelawan ma. Tak gaekno bumi sak isine ben menungso-menungso iki atau siapapun penghuninya bisa mengambil manfaat dari bumi. Wa ta'tabiru lan ngalap ibarat sapa sira kabeh. Ngalap ibarat ibrah itu. Ibrah atau ibarat itu apa ya? Ya petunjuk kehidupan. Ta'tabiru itu mengambil petunjuk kehidupan. Lampu nih, Pak. Wa ta'tabiru lan ngalap ibarat sapa sira kabeh. Sumastawa nuli nejo sapa Allah. Sumastawa nuli nejo sapa Allah. Ba'da khalqil ardi ing dalam sakwise nyiptakake bumi. Ing dalam sakwise nyiptakake bumi ae kaca tegese nejo sapa Allah. Ila sama'i maring langit. Ila sama'i maring langit fasawwahuna mongko dadekake sempurna sapa Allah ing sama. Mongko dadekake sempurna sapa Allah ing sama. Bergaya langit Allah bergaya bumi Allah gaya langit kemudian disempurnakan. Ad-dhamir utawi dhamir. Ad-dhamir utawi dhamir guna itu. Utawi dhamir guna iku yarji'u bali apa dhamir. Iku bali apa dhamir ila sama'i maring lafat as-sama. Li annaha karena sak temene as-sama. Karena sak temene as-sama iku fi ma'nal jam'i ing dalem makna jamak. Iku fi makna jami' dalam makna jama'. Karena ada kaidah ditulis kaidah. Kalau kaidah muni ini kullu jam'in muannasun. Ada kaidah seperti itu. Kullu jam'in muannasun. Kullu jam'in muannasun. Setiap jamak itu dihukumi muannas, dihukumi wedok.
kaidah. Ono ceritanya juga sampai muncul kaidah seperti itu. So, mungkin nang pertemuan berikutnya itu ono ceritanya Robert Dowe sampai muncul kullu jam'in muannasun. Jadi lafaz sama itu jamak, ya karena jamak maka dihukumi perempuan. Karena perempuan domirnya pakai hunna, fasawwa hunna, bukan fasawwahum, tapi fasawwa hunna. Fi makna jam'i iku ing dalam makna jamak al ayilati kang bali al ayilati kang bali ilaihi maring jamak ilaihi maring jamak ai sayyaraha tegese ndadekake sapa Allah ing sama tegese ndadekake sapa Allah ing sama kama kaya keterangan fi ayatin ing dalam ayat Al-Qur'an ya ukhra kang meneh rupane ayat faqadhunna iku surat Fusilat ayat 12 potongan ayate faqadhunna sab'a samawat surat Fusilat ayat 12. Allah menyempurnakan langit sampai sab'a samawat. Sampai berapa lapis? 7. Sehingga bumi bareng nganggo bumi terus gawe langit disempurnakan sampai 7 lapis. Oh iya lanjutannya ya. Ila sama'i fasawwa'unna sab'a samawat. Sab'a samawati kelawan pitu pira-pira sab langit. Wa huwa utawi Allah bikulli syai'in kelawan saben-saben suci-suci iku alimun zat kang mudaneni. Mudaneni maha tahu. Mujmalan hale gemblengan secara global. Mujmal itu secara global. Wa mufassalan lan hale ditafsir. Ditafsir itu diperinci. Allah itu mau model pengetahuan yang global, Allah mampu bisa. Mau pengetahuan yang modelnya mufassal perinci, Allah juga bisa. Afala ta'tabiruna. Afala ta'tabiruna. Mbok yo ngalap ibarat sapa sira kabeh. Mbok yo iso ngambil faedah, mbok yo iso mikir. Wong-wong ahli Mekah, wong-wong kafir. Allah itu gawe bumi, terus gawe langit, ya. Terus langit itu disempurnakan sampai 7 hari, sampai 7 sab. Saat itu Allah bikul syai'un. Allah itu kabeh sing ngerteni karo Allah. Mbok yo mikir wahai kalian ahli Mekah. Kon mikir annal qadira. Kon mikir iki. Annal qadira ing sak temene zat kang kuwasa. Annal qadira ing sak temene zat kang kuwasa. Ala khalqi dzalika ing atase ndadekake mengkono-mengkono apa jenenge langit bumi. Ing atase ndadekake mengkono-mengkono langit bumi. Ibtidaan ing dalam kawitane. Wa utawi dalik iku isine langit bumi kuno. Iku adamu luwih agung. Ya bentuke ya cara nyusune luwih agung, luwih angel mingkum tinimbang sira kabeh. Iku qadirun kang kuwasa ala i'adatikum ing atase balekake sira kabeh. Jadi itu termasuk ayat ini sih gunggu ngomongi wong kafir, wong ahli Mekah. Ingat ya, lek wis ngaji Jalalain terus masuk di Baqarah ini bahas wong kafir. Iku fokuskan arah kita kepada orang-orang kafir Quraisy, kafir Mekah zaman perjuangan Nabi biyen itu. Baik ketika di Mekah atau di Madinah. Ojo kita artikan sebagai kafir
makna orang-orang sekarang. Kira tak sensitif. Sekarang kan kita memaknai kafir angger non muslim sekarang, maka hukumnya kan yang sekarang. Tapi fokus di ayat ini bukan untuk nyifati orang-orang yang ada di luar agama kita sekarang, tapi lebih ke dulu orang-orang kafir zaman Kanjeng Nabi Muhammad. Ya, di planet kok soalnya istilah-istilah kafir ini banyak muncul, ya, banyak muncul di dalam Jalalain. Arahkan pikiran kita ketika ono kata-kata kafirin, ono kata-kata munafikin. Iku orang-orang yang dulu menyerang Kanjeng Nabi Muhammad, gak mau iman nanggone Kanjeng Nabi Muhammad. Makanya ancamannya Allah itu luar biasa. Ancamannya Allah luar biasa. Karena memang nyata dulu mereka memusuhi Kanjeng Nabi itu sangat luar biasa. Nyata sekali. Jikon iman gak gelem malah menyakiti Kanjeng Nabi. Jauh-jauh si tekak mau sak pirang-pirang dalil sak pirang-pirang ditekak. Ya, termasuk ikmah saya tak jelas ini. Jadi Allah gawe bumi terus menyempurnakannya dengan menciptakan langit sampai berapa? 7 lapis. Kita akan sering dengar bahwa langit itu ada 7 lapis. Itu ketika peristiwa apa? Isra. Nabi naik langit pertama, ketemu leluhur beliau. Nabi-nabi itu dari kalangan Nabi. Langit 2 naik terus sampai paling ujung ketemu Mbah Nabi Ibrahim di langit yang ke-7. Jadi langit yang kita lihat di atas itu sama ul-ard sama ud-dunya, langit sing paling isor. Dhuwure kuwi isi ono kae. Nah, terus logika yang dibangun Al-Qur'an, yang dibangun sama Allah itu ini. Allah itu ndadekno langit, ndadekno bumi, semuanya dan isi-isinya itu rumit sekali. Apalagi hanya sekedar menjadikan kalian, satu orang dari kalian, wahai ahli Makkah, untuk ndadekno siji tok misalnya. Contohnya sampai juga ndadekno jihan tok ya gampang. Wong ndadekno langit bumi wae iso. Mana kudu ndadekno wong siji. Nang gone tafsirnya ngomong. Yo mikir langit bumi sak menawa kaya Allah mampu. Ya, apalagi cuma sekedar menciptakan manusia. Iya. Lah kok selanjutnya cara mikir selanjutnya. Lah nanti sewaktu-waktu Allah mau mengambil kita itu kan sangat bisa. Wahai ahli Mekah. Sewaktu-waktu Allah mau mengambil kalian dimatikan semua terus ditarik kembali kepada Allah kan? Bisa. Terus kalian dimasukkan ke afala tadabbarun afala ta'qilun. Kok yo mikir. Nanti kalau sudah kejadian seperti itu, sementara kalian masih belum iman, apa yang terjadi pada kalian? Maka nanti kalian termasuk orang-orang yang khosirun limasirihim ilan nar, karena kalian nanti akan kembali kepada neraka. Yes. Jadi ini kalau belajar mikir ya, karena ini hujahnya Al-Quran di zaman perjuangan ini. Hujah-hujah ini disampaikan untuk menarik imannya orang-orang kafir, orang-orang penduduk Mekah. Banyak sekali hujahnya. Wadkur ya Muhammad idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Nah, besok ini sudah masuk ke ceritanya siapa itu? Mbah Nabi ada idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Itu Mbah Nabi Adam sisuk. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Wala